Kiai Ali itu lagi anom, perawakannya kayak bule. Tulak Sidin nih bawa mobil, berdua lawan supir. Di lampu merah dikawai oleh bibinian, pakaiannya seksi. Panjang pakaiannya tapi seksi. Agak kentat lah dikit. Lalu bibini ini mengetok pintu mobil Kiai. Tok tok tok. Mas, mau saya temenin malam ini? Kiai Ali ini melihat ini celah kebaikan loh. Ini bibini kurang ajar ini. Ini bibini ini nyata dah kupu-kupu malam. Lain kupu-kupu siang. Ini kupu-kupu malam ini. Kiai Ali pun melihat itu, lalu beliau mengambil kesempatan. Siapa tahu bibini ini mau bertobat. Masuk, Jar Sidin. Dipersilahkan masuk ke mobil Sidin. Lahong berbuat di mobil Tuan Guru. Coba bayangkan Bian, mulailah Lahong nih beraksi di mobil. Mas, mau saya temenin malam ini berapa jam? Kalau sekian jam bayarannya sekian ratus ribu. Ini. Terus Lahong nih menggoda. Apa jawaban Kiai Ali? Gini Mbak, saya siap memboking Mbak satu malam full. Bayarannya pun saya sepakati. Tapi Mbak harus ikut ke tempat kerja saya. Mau? Oh siap saya, yang penting saya laku malam ini. Lah sudah, Lahong tadi pun dibawa oleh Kiai Ali. Kemana? Ke acara tablik akbar. Namanya Kiai, hendak tablik akbar. Sidin sudah karismatik, anom, tapi ditunggu oleh ribuan manusia. Sampai ke acara, takajudlah Lahong. Ini tempat kerja apa? Ini orang tablik akbar di sini nih Jalahong. Dalam hati nih Bapak Pandir. Mas, gak salah tempat? Enggak, kata beliau. Bener. Tunggu sebentar ya, saya keluar dulu. Kiai Ali dibukakan lawang mobil. Jar Kiai, manui panitia. Dek, tolong dong panggilin panitia dari ibu-ibu. Siap Kiai. Untuk apa Kiai? Panggilin aja dulu, panggil ke sini. Datanglah panitia ibu-ibu. Kenapa Kiai? Nggih, maaf ya Bu, saya ini Bu Nyai ada di belakang. Bu Nyai itu kan sebutan untuk bini Kiai. Bu Nyai ada di belakang. Kebetulan tadi cepat-cepat turun dari rumah, Bu Nyai nggak bawa kerudung. Tolong dong ambilin kerudung biar Bu Nyai bisa ikut di acara saya. Oh nggih, siap Kiai. Ambilkanlah ibu-ibu nih kerudung. Sampai di depan mobil, Kiai Ali mau unjuk. Mbak, tolong pakai ini. Mbak ikut kemana panitia membawa Mbak. Dipakailah kerudung. Wah, Lahong pakai kerudung malam itu. Pakai kerudung Lahong. Sudah Lahong pakai kerudung. Jar Kiai, tolong temenin ya Bu Nyainya. Biar kalau dia perlu apa kamu layani. Siap Kiai, siap. Kami khidmah Kiai. Wah, Masya Allah, Bu Nyainya diirit. Jaka ibarat anu to oleh bubuhan bansar wayahinina membawa to nah bansar dari bibinian. Wah, mengawalkan Bu Nyai. Ini bini Kiai loh. Kisahnya nih bini Kiai. Ada gegempangan ini. Mairit. Wah, ayo kasih jalan. Bu Nyai mau lewat. Rame lah orang salaman. Wah, salaman fotokopi bolak-balik. Wah. Menciumi tangan Lahong. Ciumi tangan Lahong. Sampai di tempat duduk disediakan tikar permadani na luar biasa. Duduk di atas hambal nang nyaman, karpet nang nyaman, disediakan makanan nang nyaman-nyaman. Wih, Masya Allah, tamu istimewa. Ceramahlah Kiai Ali. Dalam hati Lahong tadi, ngolnya aku nek tabuati mobil Kiai sekalinya. Harau aku dibuahnya berceramah. Ya toh, hendak bulik kena kawal lagi dah. Sudah di tempat acara, sudah dah dangari dah jadi Bu Nyai dadakan dulu nih malam ini. Untung Kiai Ali ceramah, masuk Kiai Ali ke mobil. Si Lahong tadi belum masuk. Kenapa belum masuk? Orang banyak minta banyu. Orang banyak minta banyu lawan Lahong. Nah, barokah Bu Nyai, amplop. Tiup banyu amplop, tiup banyu amplop. Kada kawadahan amplop. Lahong malam itu jajal kantong.
Ya Allah, sampai masuk ke dalam mobil, Kiai ini tak kureheng, sidin kan tak kureheng. Tapi si Lahong di belakang ini muhanya berubah, nangis jadinya. Sepanjang jalan di perjalanan, bulik daripada ceramah, nangis. Sopir menggamit lon Kiai, Kiai, gimana tuh? Biarin aja, dia sedang menikmati masa-masanya, masa transisi, perubahan dari Lahong jadi Bunyai. Berubah. Nah, nangis Lahong tadi. Setengah perjalanan ampeh nangis. Lalu bepandir. Kenapa Mas tidak terus terang dari awal? Kalau Mas terus terang, mungkin saya tidak akan memasuki mobil Mas. Apa jawaban Kiai Ali? Mbak Yu, inilah cara Allah ingin membuat engkau sadar. Adakah engkau menyangka malam ini engkau dapat klien, dapat apa tuh bahasanya tuh? Pelanggan, dapat pelanggan seorang kiai. Adakah engkau menyangka? Tidak, Kiai. Nah, ini cara Allah untuk menyadarkan engkau. Lantas setelah kejadian ini, apa engkau ingin melaksanakan lagi perbuatanmu itu atau seperti apa? Apa jawabnya si Lahong tadi? Mulai detik ini Kiai, saksikanlah saya bertobat kepada Allah. Tobat Lahong. Dengan cara apa? Kelembutan Kiai memperlakukannya, akhirnya ia bertobat. Bertobat. Ia mendapatkan ketenangan batin setelah mendapatkan cara perlakuan dari seorang kiai tadi. Han kayak itu, kada nyangka-nyangka lo Lahong bertobat. Nah, alhamdulillah. Jadi mun pian melihat ada tuan guru toh, babini pinanang nakal diambil sidin, jangan bingung. Amun tapalaki lawan pian mungkin tambah nyanyok. Tapi tapalaki lawan tuan guru mungkin inya jadi orang baik karena pengaruh ilmu dan kekuatan iman si tuan guru tadi kayak itu. Ini kisah nyata lah nanti terjadi, itu kisah nyata nanti terjadi dengan seorang ulama dari Lasem di Jawa. Sirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Kemudian di antara anjuran atau sunnah-sunnah dalam wudu, meminum dari sisa air wudunya yang belum terpakai. Misalnya banyu wudu itu bawadah, lalu ada nambah wadah itu kada terpakai, nah maka bisa diminum jersidin. Kemudian bersungguh-sungguh menyempurnakan wudunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yusbighul abdu al-wudu'a illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Tidak ada seseorang hamba yang menyempurnakan wudunya melainkan akan diampuni baginya dari dosa-dosanya yang telah lalu dan yang akan datang. Isbaghul wudu, menyempurnakan wudu, sudah kita jelaskan semalam bahwa menyempurnakan wudu itu dengan cara
kita menggawi wudu full dengan sunnah-sunnahnya. Jadi kada hanya rukunnya, kada hanya artinya nang fardunya, tapi ada sunnah-sunnah wudu yang kita kerjakan supaya wudu kita itu jadi sempurna. Apa aja yang termasuk sunat wudu kita gawi. Maka apabila kita menggawi sunat-sunatnya itu full, maka itu dinamakan isbaghul wudu, menyempurnakan wudu. Kelebihan orang menyempurnakan wudu yaitu dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajib hanya membatasi fardu wudu karena waktu sempit atau untuk mendapati seluruh sholat di dalam waktunya. Mendapati sholat berjamaah lebih utama daripada melaksanakannya masing-masing 3 kali, dan seluruh sunat wudu selain menggosok anggota wudu, selama tidak diharapkan lagi jamaah sholat yang lain. Misal nih, kita nih berwudu waktunya mepet takutan kalau kopina sembahyang ini habis waktunya. Misal kita hendak sembahyang asar, tapi sembahyang asar kita nih mun kita hitung-hitung, bila kita berwudu dengan sempurna waktu asar itu bisa habis. Parak benar udah maghrib, dikit lagi maghrib. Amunnya kita berwudu menyempurnakan 3 kali, baku kumur, memasukkan banyu ke hidung misalnya, ini akan menyita waktu kita sehingga kita tak keluar pada waktu asar. Nah maka jarsidin itu wajib dibatasi nang pardunya aja bila kita berwudu. Sekali gin cukup sekali basuh muha tapi pusut rata-rata, tangan cukup sekali tapi rata-rata, sekira kada menyita waktu. Lalu kita untuk melaksanakan sholat itu cepat jadinya, kada sampai tak keluar dari waktu yang telah ditentukan. Atau misalnya kita nih hendak memperdapati sholat berjamaah, itu jarsidin memperdapati sholat berjamaah lebih utama daripada menggawi sunat-sunat wudu. Jadi berwudunya biar aja seadanya, nang rukun-rukunnya aja, asal berjamaah itu dapat. Kecuali sunnah nang kada kawa ditinggal itu marata akan banyu. Kewajiban nang kada kawa marata akan banyu, digusuk-gusuk supaya banyu wudu itu memang rata di anggota wudu kita. Cuman jarsidin selama tidak diharapkan lagi jamaah sholat yang lain. Tapi lamun pian melihat ada orang lagi nampacang gawi sembahyang berjamaah, kawah aja wudunya disempurnakan berarti. Ini maksudnya orang berjamaahan sakali ngintuja, seorang kada tahu 4 rugi. Mun pian melihat ada nanta dudi datang pacang berjamaahan pulang, kawah aja menyempurnakan wudu lalu pian berjamaahan berdudi daripada nang pertama tadi. Pahamkah? Jadi mementingkan sholat berjamaah itu lebih penting daripada kita menggawi sunnah-sunnah wudu. Jadi supaya wudunya cepat tuntung, kayak apa caranya? Sekira berjamaah itu dapat. Amunnya nang hendak sembahyang fardu nang mepet waktunya tadi itu tuh wajib tulah bercepat lah. Wajib bercepat. Pian kada boleh mementingkan nang sunat, pasna wajib tertinggal tuh luput kayak itu. Mementingkan baku kumur, mementingkan memasukkan banyu ke hidung, mementingkan menyalat-nyalati jari, menyalat-nyalati jenggot, mementingkan itu pas sembahyangnya tak keluar pada waktunya, luput kayak itu gawian. Itu namanya mementingkan yang sunat ketimbang yang wajib. Salah besar. Maka itu tuh salah besar.
Sama halnya orang ziarahan kada sembahyangan itu sama tak? Berziarah ke orang wali bagus kada? Bagus. Tapi berziarahannya kada bersembahyangan. Nah berkisah. Bulikan di wadah orang wali tapi kada bersembahyangan. Nah itu jangan kayak itu. Luput beneran, luput sama sekali. Jangan sampai kita kada sembahyang gara-gara mementingkan nang sunnah. Asal lucu juga bang, biar melihat ziarah kada sembahyang tuh asal lucu. Ulun dahulu bisa memimpin orang ziarahan dahulu. Lagi ulun masih di kampung-kampung rancak ziarahan di Banjar nih bilang hendak sebulan sekali ulun mairit rajin keliling ziarahan. Adalah di antara jamaah tuh yang dibawa macam-macam alasan. Ada hendak sembahyang. Macam-macam alasannya. Ada lalakian nang bisi alasan tapu cirit. Tapu cirit guru wejar salawar sebutingannya. Kada kawa lagi bebarasih aja, nukar kada kawa minjem mendadak. Nah, kada sembahyang sih din. Mestinya napa? Itu tetap sembahyang, tapi sembahyang mahormat waktu. Sembahyang menghormat waktu. Kayak bila sampai ke tempat nang kawa artinya bersuci bujur-bujur, hanya diganti sembahyang tadi. Itu. Orang sembahyang menghormat waktu tuh ya ibarat di jalan kecelakaan mati, ini insya Allah kada dituntut karenanya tadi sudah sembahyang. Munya seorang kada bersembahyangan timbul di jalan motor tabalik mati, berarti mati kada sembahyang. Nah itu tuh nanti jaga bujur tuh. Banyak kayak nang kada mengerti urusan perjalanan tuh banyak. Nang kada mengerti di jalan-jalan tuh mestinya dibolehkan jamak qasar. Sampai aja tuh jaraknya 82 km. Boleh dijamak, boleh diqasar. Johor digabung lawan asar, asar digabung lawan johor. Johor 4 jadi 2, asar jadi 2, boleh demi meringankan perjalanan kita. Tapi banyak hak nang kada mengerti, banyak kada ngerti. Nah maka itu pentingnya kita tuh bisi mutawif, ada pembimbing di jalan, pembimbing ini mamadahi. Nah kita nih sembahyangan karena perjalanan kita nih jaraknya ratusan kilometer, kita boleh menjamak, kita boleh mengqasar supaya meringankan perjalanan kita. Kada ada kepikiran lagi, kada lapah lagi bersinggah-singgah. Ini keringanan dan diberikan agama dijelaskan oleh ustadznya. Bagus nang kayak itu. Ada ini masing-masing pang. Apalagi kada kawa dijagai, kada kataguran. Kada kataguran ini nang aleh mau urusan turunan ke mall iya aja pang. Sekali na sembahyangan parai. Ulun pernah melihat ada orang berziarahan sebuah bis. Nang di dalam bis tuh takapit kawan ulun ada. Kawan ulun tapi bibinian bang orangnya. Mbah itu ulun melihat statusnya, ulun komen, ziarahan kah julun? Nggih jar, ziarahan kami jar. Tapi aneh guru aja. Jurang. Kenapa anehnya? Samobil bis itu orangnya 30-an. Sabarataan jar dadan sembahyangnya. Ya Allah, ulun kayak apa kisah? Ya tuh guru aja, ulun gair aja, laku mobil tabalik harau ulun tau pompat aja. Jurang ke mall turunan aja berataan. Bayar sampai ke masjid ya dan turunnya. Nah ini camoham nang ini jangan diturut lah, jangan diturut. Berziarah itu bagus-bagus saja, bertawasul lawan wali bagus saja, tapi kewajiban lawan Tuhan jangan ditinggal. Sako aja kasih wali itu bapandir kita dengar amok sako sidin di kuburan tak. Kem nih sidin berziarahan, bayangan kada. Kira-kira sako bisa kayak itu. Nah makanya jangan mementingkan tentang sunat, nah wajib dulu kayak itu nah. Jangan mementingkan beudu hendak membasuh
tangan 3 kali, baku kumur, masukkan banyu ke hidung macam-macam. Sedangkan waktu sholat hendak habis. Nah itu luput ngarannya. Jadi wudhu seadanya, yang penting sembahyang tepat pada waktunya kayak itu. Pasal hal-hal yang bersifat makruh. Ini makruh di dalam wudhu. Berlebih-lebihan dalam menggunakan air, itu hukumnya makruh. Berlebih-lebihan dalam memakai banyu. Membuka keran deres banget, makruh hukumnya, karena sifatnya membuang-buang banyu. Bahkan guru Bahari menjelaskan jasidin, mun banyu itu banyu wakaf, ikam buang-buang bisa haram jasidin. Artinya melebihi daripada keperluan kita. Banyu itu wakaf di masjid nih, banyu wakaf beturang. Jangan dibuang-buang, orang nukar banyu. Awak datang-datang membuka keran menggelulung. Ada kisah, nah mana naik tangan kayak ini, nah kayak air mancur kayak itu. Makruh benar. Munnya banyu wakaf bisa haram jersidin karena membuang-buang itu. Normal aja, nah standar aja buka keran, standar aja. Kemudian mendahulukan anggota wudhu bagian yang kiri sebelum yang kanan, makruh. Tadahulu nang kiwa pada nang kanan. Makanya biasakan setiap sesuatu kebaikan itu nang kanan didahulukan, hanyar nang kiri. Masuk aja guru rajin bila berbagi-bagi itu. Besusurong misalnya, pian besusurong makanan. Siapa nanti kanan pian itu nanti unjuki berdahulu. Nah sebelah kanan seikong, sebelah kiri seikong. Ini pian nih hendak mau unjuk nasi tambahan, unjuk ke sini berdahulu. Kan rezeki nang kanan, makanya berdiam tuh mengkawa di kanan. Nanti kiri tadi di putarannya. Ada di kanan dahulu, anyar ke kiri. Kayak itu bagus kayak itu. Kemudian kurang dari 3 kali, 2 kaliannya basuh. Mun sakali itu wajib lah. Ada orang setengah basuh tuh dede. Sakali itu wajib. Bila 3 sunat. Nah kurang pada 3 aja sih den, makruh. Kemudian lebih 3 kali apabila bukan air wakaf. Apabila berasal dari air wakaf maka hukumnya haram. Nah iyalah, lebih 3 kali makruh. Catatannya mun kada banyu wakaf. Tapi bila banyu wakaf jasidin lebih pada 3 kali haram. Nah Rasulullah bersabda, hakadzal wudu faman zada ala hadza aw naqasa faqad asaa wa zalama. Seperti inilah wudu, atau menguranginya maka ia telah bersikap buruk dan berbuat zalim. Nah bisa-bisa pian aja kita mun di masjid nih jangan lebih pada 3 kali. Karena jatuhnya bisa haram, membuang-buang banyu. Dikisahkan suatu hari ada seseorang tiba-tiba masuk waktu sholat, memperbaharui wudhunya, tetapi ia lupa tidak membersihkan sela-sela jari-jari tangannya. Tiba-tiba terdengar suara, engkau beranggapan bahwa diri engkau mencintai Nabi Muhammad SAW dan bahwa engkau meninggalkan sunnahnya. Kemudian Syekh itu pun bersumpah, aku tidak akan meninggalkan salah satu sunnah dari sunnah-sunnah beliau SAW. Lalu ia memperhatikan hal itu dari waktu ke waktu. Ada seorang syekh
yang meninggalkan salah satu sunnah Nabi, kemudian gara-gara beliau meninggalkan salah satu sunnah yaitu menyalat-nyalati jari, gara-gara itu akhirnya beliau ada suara terdengar, ikam bepadah cintawan Nabi leh, ikam bepadah hendak jadi umat Nabi nang dibanggakan Nabi leh, tapi sunnah Nabi ikam tinggal kayak itu. Maka Sidin pun bersumpah, mulai hari itu Sidin, aku kada pacang lagi meninggalkan sunnah-sunnah Nabi. Apapun yang disunnahkan dalam wudhu kah, dalam apa, itu dikerjakan oleh beliau. Nah, begitulah keadaan ulama-ulama kita. Begitulah keadaan orang-orang soleh terdahulu kita. Mereka lebih banyak mendekat kepada Nabi melewati sunnah-sunnah. Nah, makanya kita nih seikit-seikit begematan menggawi sunnah Nabi itu. Walaupun kita kada sama kelasnya dengan orang-orang wali, nang dalam keseharian mereka selalu akrab dengan sunnah Nabi. Kalau kita kan asa banyak kekurangan kayak itu Mas. Kekurangan kita ini banyak benar. Tapi sedikit-sedikit kita gawi. Anjar ulun semalam sunnah Nabi nang paling nampak di awak kita beandak 24 jam bagi lalakian itu adalah janggut. Nah, nama kau bejanggut, lakian lah yang ngatakan nih lakian. Binian jangan pina nyanyok mau empate. Binian isok bejanggut juga bisa mencamuk. Semakin banyak sunnah Nabi nang kita gawi, makin parah kedudukan kita dengan Nabi. Semakin dekat kita berdiam melawan pusat sinyal, menara apa tuh, tower, sinyal kita tuh makin hibak. Ada daerah yang 4G biasanya, tapi ada daerah yang 5G, ada yang 4G, ada 5G. Nang mana sunnahnya makin banyak itu sinyalnya gencang. Mengirim video 1 mat, tak kirim. Mendownload 1 mat, dapat. Karena sinyalnya kuat. Nah, demikian pula orang yang dekat dengan Nabi Muhammad itu ketika ia makin parak dengan Nabi, makin sinyalnya kuat, berparak lawan Nabi, ia makin dicintai oleh Nabi. Ia makin dicintai oleh Nabi dan ia semakin dekat dengan Nabi, serta ia pun dijagai oleh Nabi. Orang bila sudah rasa, bila sudah istilahnya tuh nang kayak banyu lawat tumbuhan, kalau dipisah lagi. Orang nang kayak itu tuh dijagai oleh Rasulullah. Ibaratnya orang itu tadi anak kecil, anak bayi, ditimang oleh Nabi Muhammad. Bila ada nyamuk, nyamuknya ditapak. Bila ada lalat, lalatnya nang dijauhkan. Ia dalam perhatian dan penjagaan Nabi kita Muhammad. Nah, makanya lalu kada mustahil orang-orang nang kayak itu tuh mangatulahani, bisa kualat kalau kita jahat lawan Sidin. Kenapa? Ini orang dalam perhatiannya Nabi Muhammad. Ini orang di dalam pengawasan Nabi Muhammad. Kita ma'anui Sidin, kita mengganggu Sidin sama dengan mengganggu Nabi Muhammad. Nabi kada tinggal diam, ya nanjurang terlalu katulahan jar, kualat jar. Kenapa bisa? Karena mereka itu dekat dengan Nabi Muhammad. Mereka dekat dengan Nabi Muhammad. Jadi cara kita mengakrabkan hubungan kita dengan Nabi itu dengan banyak menggawi sunnah Nabi. Kalau bubuhan habaib, bubuhan syarifah, itu memang darah daging, karena mereka memang turun
turun temurun berasal daripada sulalahnya Nabi Muhammad. Sedangkan kita kan kada. Kalau mereka ada keakraban keluarga, hubungan darah, tetesan darah ada. Sedangkan kita kada ada. Mana jar tetesan darahnya jar? Buktikan pakai tes DNA. Bapak bercari pakai tes DNA. Coba pang tes darah seorang juga DNA siapa yuk? Busiah DNA seorang DNA Firaun. Ya pak, kadang beri supan lah. Sudah orang keturunan tuh napanya pang lagi? Orang-orang pilihan nang menjadi keturunan Nabi Muhammad. Nah sedangkan kita nih lain keturunan Nabi. Sedangkan kita nih orang awam, orang yang darah daging kita tidak bersambung kepada Nabi Muhammad. Nah sehingga kita nih memaraki Nabi itu dengan cara yang lain, dengan cara kita menggawi sunnah-sunnahnya Nabi. Minyak harum itu sunnah Nabi. Jangan hidup tuh kalau bisa berminyak harum. Bau awak. Ada kisah bila berparak itu iya dah. Sakamar kawan ya nak muak. Bilanya macul baju selesai dah napang. Atiak kada bisa berharum-harum. Kebersihan kada tapi dijaga. Jangan kayak itu. Ya Pak Guru jar aku nih bibinian dan handaknya jar. Wajar binian kada hendak awak bebau. Yalah baya bibinian taparak babicek hidung dehnya. Ini jadi mau jadi laki mati aku. Sedangkan taparak kayak itu jasa nak muntah, apalagi nang kaina jadi bini ditunggang oleh laki lah nang bebau nang kayak itu. Iya. Kebersihan itu penting. Sampai dalam hadis kan Nabi menyebut at-tuhur syatrul iman. Kesucian itu separuh daripada iman. Pepatah Arab menyebut an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu termasuk bagian daripada iman. Islam tuh maatur bagus, sudah bersih, nyaman dipandang, nyaman diitihi, nyaman didiami, nyaman diduduki. Bersih itu nyaman, sarabanya nyaman. Sampai-sampai itulah orang jadi imam dalam aturan fikih kita tak masuk di antara syarat orang jadi imam itu bajunya bersih. Nang berhak jadi imam. Tapi itu tak bawah bang andakannya. Nya ada rentetannya. Nang paling utama jadi imam nih, nang paling alim, lalu nang paling fasih, nang paling wara, nang paling dahulu masuk Islam tuh besasar sampai ke bawah. Nah di bawahnya tuh ada bagian daripada orang yang paling berhak jadi imam, bajunya yang paling bersih. Kan masuk penilaian orang jadi imam. Bahkan tak masuk penilaian orang jadi imam itu bini imam yang paling bungas. Imam tuh misalnya banyak, kriterianya nih sama. Nang mana bininya yang paling bungas tuh nang maju jadi imam. Kan rupanya bini bungas nih masuk hukum juga. Itu. Makanya pas saja bang Rasulullah itu menyuruh kalalah tunkahul mar'atu li arba'in. Nikahilah bibinian itu karena 4. Yalah li jamaliha, limaliha, wali hasabiha, wali diniha. Karena bungasnya, karena hartanya, karena keturunannya, karena agamanya. Tapi yang direkomendasikan Nabi paling utama apa? Fadhfar bidzatid din taribat yadak. Pilih karena agamanya pasti ikam beruntung. Memilih kabungasan belum tentu beruntung. Karena bungas itu bisa hilang. Hari ini bungas dasarnya bungas lagi anom. Kayaknya bilanya sudah tuha bang, ada bungas lagi. Nah maka mun maunting kawin karena kabungasan, bila kabungasannya hilang, inya kada hendak lagi. Itu pasti itu. Karena harta, bila orang maunting karena harta, habis hartanya, habis juga cintanya. Yalah, habis hartanya, habis juga cintanya. Nah itu kada cinta sejati ngarannya. Atau karena keturunan.
karena inya nih anak pejabat tinggi, anak bupati misalnya, mauntingnya karena anak bupati, ampih abahnya jadi bupati, ampih jual lah jadi bini seorang. kada patut nah kayak itu. Tapi penting juga mencari keturunan untuk kita meletakkan benih-benih ini. Ini keturunan siapa? Penting kita cari. Abahnya nih orang baik kada? Mamanya nih orang baik kada? Gasan kita malabuh benih kita. Oh ini keturunan orang bagus. Oh ini keturunan orang mulia. Kita ambil bini, gasan malabuh benih kita. Harapan kita nih dah sudah orang keturunan kada tapi bagus, misal dibini barang nam bagus, lalu kita maandak banih kita di situ, lahir anak kita terlahir daripada pahumaan orang mulia. Nah kayak itu lihasabiha, karena keturunan itu penting juga, tapi yang paling penting karena agama, memilih karena agama, pilih karena agamanya pasti beruntung. Bila binian tuh paham agama, nyaman dididik. Nyebinian tuh bisa rajin wani jawab laki, bemamai lawan laki, wani lawan laki. Sekali dipadahi dijawabin apa? Oi jangan bemamai. Kada boleh bemamai lawan laki. Apa jawaban bibinian? Sebagaimana imamnya, kayak itu juga kami makmumnya. Ada binian jawab kayak itu. Ini binian yang kada faham masalah agama. Ikam kira bila imam itu salah, ikam empat salah juga lah. Kada boleh nah kayak itu. Bila imam itu salah, ikam tagur bila ikam jadi makmum. Lah ini kada, ikam menghukum makan. Kayak apa imamnya? Kayak itu juga makmum, bungol ngarannya. Imam tajun kalibak, seorang makmum tajun juga lah kalibak. Ada jendela di higa imaman, imamnya tajun lewat jendela, makmum empat jualan tajun, kan bungol ngaran yang itu. Kalau laki itu tak salah bibinian ditagur, dipadahi, itu rumusnya. Ini kada bayar laki pina nang ada aja pina janggal sedikit bemamai wani maknui laki, jalaki bayi ingat ini laki tahukah sebagaimana imam kayak tujuh makmum ujar kisah bujur hapan dirinya toh. Padahal dibalik kata-kata itu inya menampayakan kabungulan inya seorang. Han bibinian ada sadar lah. Mau ucapi laki bina musti membahas kayak itu kada sadar bahwa seorang bungol juga. Pian tahu kada lawan Asiyah, Sayyidah Asiyah, imra'atu Fir'aun. Asiyah tuh bininya Fir'aun. Tapi lihat Asiyah ini menjadi salah satu pimpinan para wanita di dalam surga. Kenapa Asiyah demikian? Padahal Asiyah bini manusia nang bejat. Coba bayangkan. Memang kebejatan Fir'aun itu tidak sebejat Zionis Israel, masih lebih bejat Israel memang, tapi Fir'aun salah satu lelaki nang bejat. Fir'aun itu bejat orangnya, kada baik, jahat. Tapi ternyata Fir'aun bisi bini solehah, bisi bini baik. Tuh imamnya Fir'aun, makmumnya Asiyah, kawaha Asiyah jadi orang baik. Mun pian bibinian ucap kayak apa imam kayak itu makmum, itu ketahuan pada pian membungol. Asiyah aja beisi imam Fir'aun, Asiyah kawai menyetir sorangan. Oh ini Fir'aun salah, aku jangan mau empati Fir'aun. Kan kayak itu. Oh lakiku salah, aku jangan mau empati. Oh lakiku ini kada sembahyang, aku jangan mau empati. Aku harus sembahyang, bahkan aku harus menagur lakiku nang kada sembahyang. Kayak itu. Ya ini kada bang, baya imamnya kada sembahyang, makmum belingkur juga dihiga. Harusnya jangan kayak itu. Nah, tuh, paham gak binian? Dipikirkan tuh bujur-bujur tuh. Sekalipun imamnya baik, lamun dasar pembawaan bibini itu kada baik, pasti kada baik. Biar imamnya baik,
Ulun contohakan bini Nabi Lut. Lakinya siapa? Nabi. Nabi, sekali lagi belum belikin. Nabi. Adakah orang yang paling hebat selain daripada Nabi? Malaikat kan kalah lawan Nabi itu. Karena iman Nabi itu terus meningkat. Wali jauh di bawah. Nabi itu paling harat sudah. Nabi jadi lakinya, bininya kada baik. Ayo mun pian bepadah kayak apa imam, kayak itu makmum. Tuh imamnya Nabi, kenyataannya makmumnya nyanyok. Kada kawa buai jadi patokan nang kayak itu. Jadi kembali kemana? Kembali kepada agama kita masing-masing. Kalau ternyata iman, agama bibini tersebut bagus, maka ia akan memahami keadaan rumah tangga tuh nang kayak apa. Nah, dinto. Penting milih agama tuh penting benar. Tapi guru aja ulun ada melihat tuan guru babini orang nakal. Tuan guru babini orang nakal, ulun ada melihat kayak apa itu kisahnya. Oh bagus saja. Tidak semua orang bisa mengambil bini dari kalangan orang nakal. Sidin tuan guru, hakon mengambil bini nakal, bagus bener. Mun pian mengambil bini nakal, mungkin pian tak umpat nakal. Tapi si tuan guru mengambil bini nakal, dulu bininya pakai pakaian seksi sebelum jadi bini sidin. Ketujuh membuka aurat, kemana-mana membuka aurat. Habis itu salawar kintat, baju kintat. Pas tak kawin lawan tuan guru, langsung disulap sidin jadi ustadzah. Kada bisa lagi pakai pakaian kintat, bakar udung, baju abaya, liput, bahari pina kijil banget. Mbah tapalaki wan tuan guru ampih kijil. Nah, bahari di TikTok muhainya jenang lalo. Pas sudah babini balaki lawan tuan guru ampih. Berarti ini ngarannya hebat ngene. Bagus ngene karena kekuatan agama lakinya kawa mempengaruhi makmumnya. Nah, itu bagus juga. Jadi jangan disalahkan juga tuan guru mengambil bini orang bisi warung jablay ambil sini jadi bini. Kada jadi masalah lah. Orang hendak main sapakan, kada jadi masalah. Di Jawa tuh pian, kalau tidak khilaf ngaran sidin Kiai Ali Lasem. Kiai Ali itu lagi anom, perawakannya kayak bule. Tulak sidin nih bawa mobil, berdua lawan supir. Di lampu merah dikawai oleh bibinian, pakaiannya seksi. Panjang pakaiannya tapi seksi. Agak kentat lah dikit. Lalu bibini ini mengetok pintu mobil Kiai. Tok tok tok. Mas, mau saya temenin malam ini? Kiai Ali ini melihat ini celah kebaikan loh. Ini bibini kurang ajar ini. Ini bibini ini nyata dah kupu-kupu malam. Lain kupu-kupu siang. Ini kupu-kupu malam ini. Kiai Ali pun melihat itu, lalu beliau mengambil kesempatan. Siapa tahu bibini ini mau bertobat. Masuk, ya Sidin. Dipersilahkan masuk ke mobil Sidin. Lahong berbuat di mobil tuan guru. Coba bayangkan biar. Mulailah lahong nih beraksi di mobil. Mas, mau saya temenin malam ini berapa jam? Kalau sekian jam bayarannya sekian ratus ribu. Ini. Terus lahong nih menggoda. Apa jawaban Kiai Ali? Gini mbak, saya siap memboking mbak satu malam full. Bayarannya pun saya sepakati. Tapi mbak harus ikut ke tempat kerja saya. Mau? Oh siap saya. Yang penting saya laku malam ini. Nah sudah, lahong tadi pun dibawa oleh Kiai Ali. Kemana? Ke acara tablik akbar. Namanya Kiai, hendak tablik akbar. Sidin sudah karismatik, anom, tapi ditunggu oleh ribuan manusia. Sampai ke acara, takajudlah lahong. Ini tempat kerja apa? Ini orang tablik akbar di sini nih jalahong. Dalam hati nih Bapandir. Mas, gak salah tempat? Enggak, kata beliau. Bener.
Tunggu sebentar ya, saya keluar dulu. Kiai Ali dibukakan lawang mobil. Jar Kiai, manui panitia. Dek, tolong dong panggilin panitia dari ibu-ibu. Siap-siap Kiai. Untuk apa Kiai? Panggilin aja dulu, panggil ke sini. Datanglah panitia ibu-ibu. Kenapa Kiai? Nggih, maaf ya Bu, saya ini Bu Nyai ada di belakang. Bu Nyai itu kan sebutan untuk bini Kiai. Bu Nyai ada di belakang. Kebetulan tadi cepat-cepat turun dari rumah, Bu Nyai nggak bawa kerudung. Tolong dong ambilin kerudung biar Bu Nyai bisa ikut di acara saya. Oh nggih, siap Kiai. Ambilkanlah ibu-ibu nih kerudung. Sampai di depan mobil, Kiai Ali mau unjuk. Mbak, tolong pakai ini. Mbak ikut kemana panitia membawa Mbak. Dipakailah kerudung. Wah, lahong pakai kerudung malam itu. Bakar kerudung lahong. Sudah lahong bakar kerudung. Jar Kiai, tolong temenin ya Bu Nyainya. Biar kalau dia perlu apa kamu layani. Siap Kiai, siap. Kami khidmah Kiai. Wah, Masya Allah, Bu Nyainya diirit. Jaka ibarat anu to oleh bubuhan bansar wayahinina membawa to nah. Bansar dari bibinian. Wah, mengawalkan Bu Nyai. Ini bini Kiai loh. Kisahnya nih bini Kiai. Ada gegempangan ini nek. Mairit. Wah, ayo kasih jalan. Bu Nyai mau lewat. Rame lah orang salaman. Wah, salaman fotokopi bolak-balik. Wah. Menciumi tangan lahong. Ciumi tangan lahong. Sampai di tempat duduk disediakan tikar permadani na luar biasa. Duduk di atas hambal nang nyaman, karpet nang nyaman, disediakan makanan nang nyaman-nyaman. Wih, Masya Allah, tamu istimewa. Ceramahlah Kiai Ali. Dalam hati lahong tadi, bungolnya aku nek tabuati mobil Kiai sekalinya. Harau aku dibuahnya berceramah. Ya toh, hendak bulik kena kawal lagi dah. Sudah di tempat acara, sudah dah dangari dah jadi Bu Nyai dadakan dulu nih malam ini. Tuntong Kiai Ali ceramah, masuk Kiai Ali ke mobil. Si lahong tadi belum masuk. Kenapa belum masuk? Orang banyak minta banyu. Orang banyak minta banyu lawan lahong. Nah, barokah Bu Nyai, amplop. Tiup banyu amplop, tiup banyu amplop. Kada kawadahan amplop, lahong malam itu jajal kantong. Ya Allah, sampai masuk ke dalam mobil, Kiai ini tak kureheng, sidin kan tak kureheng. Tapi si lahong di belakang ini muhanya berubah, nangis jadinya. Sepanjang jalan di perjalanan, bulik daripada ceramah, nangis. Sopir menggamit lon Kiai. Kiai, gimana tuh? Biarin aja. Dia sedang menikmati masa-masanya. Masa transisi. Perubahan dari lahong jadi Bu Nyai. Berubah. Nah, nangis lahong tadi. Setengah perjalanan ampeh nangis. Lalu bepandir. Kenapa Mas tidak terus terang dari awal? Kalau Mas terus terang, mungkin saya tidak akan memasuki mobil Mas. Apa jawaban Kiai Ali? Mbak Yu, inilah cara Allah ingin membuat engkau sadar. Adakah engkau menyangka malam ini engkau dapat klien, dapat apa tuh bahasanya tuh? Pelanggan, dapat pelanggan seorang Kiai. Adakah engkau menyangka? Tidak Kiai. Nah, ini cara Allah untuk menyadarkan engkau. Lantas setelah kejadian ini, apa engkau ingin melaksanakan lagi perbuatanmu itu atau seperti apa? Apa jawabnya si lahong tadi? Mulai detik ini Kiai, saksikanlah saya bertobat kepada Allah. Tobat lahong. Dengan cara apa? Kelembutan Kiai memperlakukannya, akhirnya ia bertobat. Bertobat. Ia mendapatkan ketenangan batin setelah mendapatkan cara perlakuan dari seorang Kiai tadi. Han kaito kada nyangka-nyangka lo lahong bertobat. Nah, alhamdulillah. Jadi mun pian melihat ada tuan guru toh, babini pinanang nakal diambil sidin, jangan bingung.
Amun tapalaki lawan pian mungkin tambah nyanyok. Tapi tapalaki lawan tuan guru mungkin inya jadi orang baik karena pengaruh ilmu dan kekuatan iman si tuan guru tadi. Kayak itu. Ini kisah nyata lah nan terjadi, itu kisah nyata nan terjadi dengan seorang ulama dari Lasem di Jawa. Kan kada tahu nya ngaran pilihan Allah sudah caranya nang kayak itu. Sudah, kembali ke pembahasan. Pasal hal-hal yang membatalkan wudhu. Ulang deh. Yang membatalkan wudhu, merasa yakin ada yang keluar selain mani, walaupun hanya angin, baik dari kemaluan maupun dubur atau anus. Yakin ada yang keluar, apakah bandanya? Tapi tak keluar di situ, kemaluan muka atau kemaluan belakang. Kecuali nang kada batal tuh keluar mani. Mani itu kan ada cirinya, keluarnya berasa nyaman, lezat, baunya pun berbeda. Tuh mani. Kalau keluar menimbak, keluar kayak itu. Mani ini nyaman bener keluarnya. Faktor apakah misalnya tuh wudunya kada batal, tapi wajib mandi. Bila keluar mani, wudu kada batal, tapi wajib alahan pada wudu mandi itu. Nah cuma sambatannya bila keluar mani kada batal. Amun keluar angin batal, takantut. Muka ke belakang gak keluar angin batal. Takantut. Keluar kameh, keluar mazi, keluar wadi. Apalagi tak keluar darah, keluar nanah. Pokoknya bila keluar di kemaluan muka, kemaluan belakang batal. Syaratnya yakin lah. Mun kada yakin tuh kada apa-apa. Ciri kantut kedua biasanya berbunyi lalu bau. Ini ciri kebanyakan. Tapi ada yang kantut nang ada berbunyi, ada berbau, ada aja juga. Nah kembali kepada keyakinan hati, yakin kantut kada, jar hati banyak kada toh. Jar hati yakin kantut tuh biasa. Ada tapi ribet kada. Yakin. Kemudian hilang akal dengan cara sakit jiwa. Gila. Sakit jiwa, gila. Langsung atar orang ke sambang lihom. Nang kedua, pingsan. Itu termasuk hilang akal. Kemudian mabok, hilang akal juga. Termasuk hilang akal, guring, tidur. Dikecualikan tidur dengan duduk, tidak bergeser-geser. Ada bergeser-geser guringnya. Kemudian menyentuh kemaluan manusia dengan menggunakan telapak tangan. Menyentuh kemaluan. Ampun kakanak kah nang dijepai, tetap betal, tapi pakai ngine, pakai telapak. Pakai ngini bang, ada. Nah, getal misalnya pipa atau digaru memang garunya kayak ini nah. Betal lah, ada nang betal tuh ngini. Nah. Nang di sini. Nah betal nah. Nih nang putihnya nih nah betal. Tapi mau nang ininya kada. Nah, garu hasito. Kada betal kada. Kemudian bersentuhan kulit antara laki-laki dan perempuan yang balik yang bukan mahram. Bersentuhan kulit tanpa lapik. Mun nyaba lapik kada batal. Walau tipis lapiknya tisu tuh tipis. Tapi bahala tisu kada batal. Kulit pada kulit begatuk secara langsung. Lalaki menggatuk bibini. Tapi syaratnya sudah balik dan lain mahram. Arti lain mahram tuh inya boleh kawin berdua toh. Tuh lain mahram karena sapupu boleh ada kawin. Boleh. Sapupu mengawini sapupunya. Boleh. Berarti sapupu sama pada sapupu begatuk batal.
Amunnya mahram tuh kada batal, nina lain mahram. Nah, pian lawan bini paman pian tuh bagatuk batal karena bini paman lain mahram. Ulun nah bisi paman. Misalnya Ustadz Nasrullah nih paman ulun, misal. Ulun nyambat Ustadz Nasrullah paman, karena sidin misalnya dang sanak abah ulun, misal, atau dang sanak mama, sarah Lalu Ustadz Nasrullah bebini. Kan ulun menyambat bini Ustadz Nasrullah ini acil. Acil, ulun menyambat. Walaupun sambatannya acil, ulun bagatuk wan bini sidin batal. Karena tuh lain mahram. Lain mahram. Nangarannya mahram tuh mamarina seorang bujur, tuh nama mahram. Jika misalnya nah ulun bisi acil. Acil tuh dang sanak abah. Ulun bagatuk wan acil tuh kada batal. Itu mahram. Paham nggak? Bini paman lain mahram. Misalnya Ustadz Nasrullah nih paman ulun, nah mati Ustadz Nasrullah, acil nih anom masih naksir ulun lawan bakas bini paman nih, boleh ulun ngawin nih? Boleh, hei. Lain mahram napa? Lain mahram ya. Itu contohnya aja, Pak. Nah, lain mahram itu. Jadi jangan salah paham pian. Timbulkeun imbah begatuk wan bini paman langsung sembahyang. Acilku juga aja acil namana tuh bini pamanmu. Tuh lain mahram gitu. Banyak aja mahram kita tak nang kada batal begatukkan kita anak kemanakan kita, itu kan mamarina kita, dang sanak kita, itu cucu sampai ke bawah buyut, intah, cicit, cuit, gamit, mama, nini, datu, angga, sanggah, muyang, mueng sampai ke atas tuh ada bebatalan itu kan itu memang jalurnya mahram itu. Nah, adapun lawan bibinian nang kadada napa-napa, sapupu sekali aja sudah sudah lain mahram, apalagi sapupu 2 kali, apalagi sapupu 3 kali, jauh bener dah. Apalagi sapupu bini kawan. Ada bakula lalu sapupu bini kawan ada berkisah. Nah, maka batal. Sapupu bini kawan datang di mana? Kawan bini kawan nama sapupu jauhnya ada di dalam keadaan berhadas diharamkan melakukan sholat tawaf. Bila kada baudu nelah haram sholat, haram tawaf. Makanya tawaf tuh bila batal baudu batal, misalnya putaran keempat batal, keluar dulu pada patawapan. Ingatakan hingganya tadi di mana? Bodoh, masuk pulang, sambung tawaf tadi. Nah, jangan ditarusakan. Ada papa juga loko. Ini mau loko-loko karena tawaf itu hukumnya sama sembahyang. Tawaf itu wajib baudu. Bedanya dalam tawaf itu kita boleh bepandir, kita boleh bergerak-gerak, kita boleh artinya nang kada kaya sembahyang, tamu sembahyang kan bepandir batal. Mun tawaf kawah aja. Ada nang sambil tawaf sambil bepisian. Nah, sambil bepisian. Nah, ini aku sudah depan Ka'bah loh. Ini. Ayo minta doa. Ayo sini, ayo. Itu kada apa-apa, cuman ya kurang sakral lah. Bahasanya kurang sakral. Dulu melihat kan pas bahaji itu orang tawaf ifadah, tawaf wajib, tawaf haji ini aturannya menggawi haji sekali seumur hidup itu dipapalakan kayak itu mestinya. Ini kada rahatan tawaf ya bapisi juga, rahatan nang tawaf, rahatan sa'i kayak itu juga aturannya itu kan dipapalakan kayak itu. Nah, ini rahatan tawaf nilah nang kada boleh bahadas. Mun kaya orang sa'i bang, kada apa-apa. Sa'i itu kada wajib
kada wajib lagi baudo. Misalnya rahatan sa'i takantut kada apa-apa tarusakan aja. Inya nang ada boleh batal tuh ditawab. Cuma mung kawa jangan bebatalan sampai tahallul, kayak itu nang bagusnya. Cuma mung kada kawa kada guru aja bilang tuhok ada mengapit-ngapit, tetap juga nang lumbus anginnya. Ya sudah, dah kan tutakan dah di pasaian, kada apa-apa. Rahatan sa'i mun tawab ini wajib baudu. Bersujud sama juga, bersujud dalam artian misalnya orang ini sujud syukur. Mbah itu pas membaca Quran lalu ada ayat yang memerintahkan sujud, lalu sujud tilawah. Nah sujud nih kada baudu, ada boleh juga. Karena tuh hukumnya sama gawi sembahyang. Kemudian menyentuh atau membawa tulisan-tulisan yang di dalamnya terdapat Al-Quran yang hendak dipelajari tanpa tafsirnya. Dan tidak boleh membuka halamannya dengan menggunakan lidi apabila tidak diberi alat pembatas lainnya seperti kain dan lainnya. Juga wajib bagi seseorang seperti wali untuk melarang anak-anak yang belum mumayyiz menyentuh kitab suci Al-Quran ataupun lempengan bertuliskan Al-Quran walaupun hanya berisi beberapa ayat saja. Dan Al-Quran bukan alat untuk anak-anak yang belum mumayyiz. Anak-anak yang belum mumayyiz tuh kita ajari nang biasa-biasa nang di bawah-bawahnya lah kita melajari biasanya abata saja kan kayak itu. Nana itu nang dilajari kan lain ayat Quran nang kayak itu tuh. Tapi bagus nah halus kayak itu tuh mulai dilajari bahasa hafal Quran. Nya kakanakan tuh meiringi kita lakas. Kakanakan tuh apa nang didengar lakas berikit. Nah, jadi kita rancak ya mempelajari inya nang umur 2 tahun, umur 2 tahun setengah, 3 tahun. Rancaki dilajari membaca-baca nang bagus-bagus tuh. Jadinya umpatan membaca nang kayak itu tuh. Nah, ini masalah wudu. Nah, selanjutnya kena bab mandi gen situ tuh taridho minta halal. Al-Fatihah la hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا فقه أهلنا وضربات لنا في ديننا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم الحمد لله رب العالمين.